Mejuah-juah senina ras turang podcast bas berngi enda, podcast Moderamen GBKP, tanggal 17 Februari 2022. Si jadi narasumberta i bas berngi enda e me Himpunan Ahli Kesehatan Lingkungan Indonesia. Jadi, ope si e, senina ras turang, sebagai pengantar, babai kita lebe sitik alu renungen Kata Dibata, gelah e kari sebagai pengantar bas renungenta sendah, ope si e ertoto kita lebe. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, berngi enda ate kami megiken. Perlebe ope begiken kami bas Himpunan Ahli Kesehatan Lingkungan Indonesia, HAKLI, ate kami lebe palasna ngaloken katandu sitik i bas pustakandu nari, Bapa. Ngerana Kam, sikap kami ngikenca guna ndukung katandu e kari palasna. Kai pe kari penjelasen narasumber kami, gelah tuhu-tuhu jadi pengangkan kami ngkelengi tinimpandu bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me toto kami, reh kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ogenta sebagai renungen, senina ras turang jemaat GBKP i japa pe ringan, ibuat i bas Keluaren 23, Keluaren 23, ayatna 25 ras 26. Padan si ndekah nina bagenda, "Adi isembahndu Aku, Tuhan Dibatandu, Kupasu-pasu kam alu mereken pangan ras lau. Janah Kuagui kerina pinakit, janah Kuagui kerina pinakitndu. I bas negerindu la lit diberu si keguguren, la lit si la mupus kuban kam nggeluh cawir metua." Si barenda enda kitab Keluaren padan ras perintah-perintah si ibereken Musa man bangsa Israel nuju ku bas taneh Kanaan. E maka, senina ras turang, sada penekanen ibahan Dibata arah Musa, e me perintah, e me adi isembahndu Tuhan Dibatandu. Kita kerina senina ras turang, kalak si tek, tentu nembah tetap man Dibata. Engkai maka kita nembah Dibata? Sebab kita tinepa Dibata si meganjangna. E maka, harus kita nembah Dibata. Ertina, kalak si nembah man Dibata patuh kai si perintahkenna man tinepana e. Si ergai, si hormati, kita ersembah man Tuhan Dibata. E maka, ulihna kepatuhenta, nina ndai, "Kupasu-pasu kam alu mereken pangan ras lau." Mereken pangan ras lau, kecukupen kebutuhen jasmani, baik kebutuhen rohani si ibereken Dibata guna nerusken kegeluhenta. E maka, arah pemakaien kai si ibahan Dibata man banta, arah Ia mereken pangan ras lau man banta. E kerina pemere Dibata, aguina kerina pinakit si lit bas kita. Nina ndai, "Kuagui pinakit kai si lit bas daging kiluandu," e malat Dibata, lau pangan si ibereken Dibata man banta, babai kesehaten man banta. E maka, perkakas si ibahan Dibata arah pemasu-masunna pangan ras lau, iaguina kerina pinakit bas daging kula. E maka, lau ras pangan si ibahan Dibata bas doni enda, selaku kalak si tek, Mari tetap sijaga kebersihen ras kelestarian lau si lit bereken Dibata bas dunia enda. Sebab bas perjalanan bangsa Israel i Mesir nari pe, tetap lit keraguan bas bangsa Israel. I tengah dalan, enggo muas nina, ituktuk Musa lingling, reh lau bereken Dibata, guna gegeh, guna nerusken kegeluhen ras perdalanen bangsa Israel ku taneh si enggo ipadanken Dibata. E maka, ayat selanjutna, "I bas negerindu lanai lit diberu si keguguren." Tentu la lit keguguren menyatakan tanda itu adalah kesehatan, la lit la mupus. Adi sehat mejuah-juah, tentuna. Nina Dibata ndai, "Kuban kam nggeluh cawir metua." E maka, senina ras turang, keriahenta ersembah, erkiniteken man Dibata, ibereken Dibata man banta selaku tinepa si meganjangna, kehamaten man Dibata, selaku kita tinepa si meganjang ndai, kehamaten ndai, e me tugasta bertanggung jawab man tinepa Dibata. E me njaga lingkungen ndai, gelah kita tetap mejuah-juah, sehat, cawir, metua. E maka, mari senina ras turang, inganta nggeluh bereken Dibata bas dunia enda, icukupina kerina. Leben icukupina keperlunta, uga nai ibanna dunia enda, leben ibiasina kai si iperluken manusia, maka itepana manusia guna njagai ras ngusahai kerina tinepa Dibata. Njaga, mari senina ras turang, lingkungen kegeluhenta si ibereken Dibata, kerina mbue aturen bas kegeluhen enda, guna njagai lingkungen, ula sicedai bas kai si ibereken Dibata man banta. Sebab kai si ibereken Dibata man banta, e me gunana man banta sendiri, guna kesehatenta, guna muas kita lit lau bereken Dibata, maba kejuah-juahen man banta. E maka, senina ras turang, i ja pe kita, i bas berngi enda, kami i bas pengurus podcast Moderamen GBKP ngundang sendah gelah lebih siangka uga pemaken, uga tinepa Dibata si seh kal ergana, manusia si mergana ras tinepana, lit sendah iundang kami tim, e me Himpunan Ahli Kesehatan Lingkungan Indonesia Tanah Karo, si berdiri kira i bas bulan Juli 2024 sendah. Mari sibegiken penjelasen narasumber enda sendah, e me uga pentingna njagai lingkungen kegeluhenta. Mari sibegiken senina ras turang, guna pencegahan penyakit dan penjelasen e kari arah kita matuhi undang-undang Dibata kai si terangken narasumber enda sendah. Jadi berkat, jadi pasu-pasu man banta, arah kita mejuah-juah guna kegeluhenta. E maka perintah Dibata man banta sendah intina e me kalak si patuh dingen ersembah tetap njaga tinepa Dibata, e maka ipasu-pasuna kita, keriahenta mejuah-juah kita. I bas negerinta enda menggambarkan tidak ada penyakit, e me diberu si keguguren ras kerina kesehatan si pakeken guna kita lestarikan alam lingkungenta, e me gunana penuh untuk keperlun kegeluhenta. Mari, senina ras turang, gelah tuhu-tuhu kita sehat mejuah-juah, nggeluh cawir metua, ndatken kemalemen ate, melestarikan kegeluhenta, jaga lingkungan kegeluhenta, si pebagesi kari arah penjelasen narasumberta sendah, gelah tuhu-tuhu kita selaku anak-anak Dibata, selaku si enggo ngaloken perkuah ate, si enggo ngaloken keselamaten. Mari tetap ipersingeti kita, baik arah perpulungen jabu-jabunta pe, arah PA-PA-nta, pemerintah, program pemerintah pe, melestarikan tinepa Dibata. Mari senina ras turang, si perbagesi kari pengangkanta, arah selaku kita tinepa si merga, selaku tinepa Dibata si enggo itangkuhken si mehamat si merga e. Tuhu-tuhu arah perkuah ate Dibata, arah kesempaten si sendah pe. Mari sibegiken penjelasen HAKLI enda sendah. Bujur nina man Tuhan. Banci enda sibegiken sendah arah penjelasen enda jadi pasu-pasu, jadi kesehaten, jadi mbawai cawir metua bas kegeluhenta, keriahenta, e me si ersembah man Tuhan alu tutus, Tuhan Dibatanta, jadi pasu-pasu si aloken, jadi kejuah-juahen, malem ateta, tetap ernalem man Dibata. Kita pe si aloken kesehaten, rikut ras perintah-perintahna, uga lingkungenta maka sehat, bas kegeluhenta selaku kalak si tek, jadi usihen arah pengerana perbahanenta i bas lingkungen kegeluhenta, ras lau si meherga bas wilayah lingkungenta si jaga alu kebersihenta. Tuhu-tuhu jadi kesehaten, jadi keriahen man banta, mbawai kita jadi umur si gedang si aloken bas Dibata nari. Bujur, enda me kata sitik pengantar, jadi renungen man banta jadi palas. Silanjutken kari bas narasumber Himpunan Ahli Kesehatan Lingkungan Indonesia guna pencegahan penyakit bas kegeluhenta. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Bujur Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sitik katandu ialoken kami, uga kami arusna kalak si tek tetap ersembah man bandu, patuh man aturen si nibandu Bapa, guna ngkelengi tinepandu, gelah kerina ingan kegeluhen kami, lingkungen kami, itandai kami kalak si tek, ngergai tinepandu, iaturken kami kerina ngkelengi tinepandu, sebab ibahanndu e kerina kal guna kami, Bapa. Bujur pasu-pasu kami i bas ngaloken katandu, bage pe seterusna, pasu-pasu narasumber kami pengurus Himpunan Ahli Kesehatan Lingkungan Indonesia sendah. Gelah tangkas ibanna tambahenna, Bapa, guna ngergai tinepandu. Bujur pengendes kami man bandu, Bapa, reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Nginget perkuah Dibata si mbelin. Ya, salam. Mejuah-juah. Berngi si mehuli man banta kerina. Kam senina turang kami, si megi-megi ntah pe si nonton, e me arah fanpage Facebook, bage pe YouTube Moderamen GBKP. Bas berngi enda jumpa ka kita i bas podcasta berngi enda, e me alu tema Hakli Menjadi Berkat Bagi Dunia. Jadi, i bas berngi enda enggo pepulung kami ahli-ahli kesehatan lingkungan si i bas tanah Karo enda. Harapen kami, maka senina ras turang, banci kari i-share, komen ras like-ndu, bage pe adi lit akapndu si banci jadi penungkunen, enda kari iusahaken narasumber ijawabna. Perban bagenda senina ras turang, maka ianggap kami cukup penting kerna kesehatan lingkungan enda. Adi siidah piga-piga negara si enggo sidalani kita, jarang kal siidah sampah pe khususna. Aku kebetulan, labo aku teraku aku, pernah ku Dubai, rindu melihat sampah nina kubuat bas Facebookku. Jadi adi bas kuta enda, ciga kita sampah, capa pe sampah. Ya, termasuk kari bas rumah kami, bagelah. Jadi, makana bas berngi enda iperkenalken kami, e me narasumberta, si lit telu kalak enda, ahli-ahli kesehatan lingkungan, bage pe si ncetak kesehatan, para ahli enda. Perkenalken kami lebe, kam perkenalkenca ketua. Enda ketua kami bas Hakli enda. Silakan ketua. Bujur, bas kesempatan enda, aku gelarku bage kin Ginting, Ketua Hakli 2024-2029. Si imulai ibenaken kami i bas bulan Juni tahun 2024 i Kabupaten Karo. Jadi organisasi Hakli enda merupakan organisasi profesi. Jadi si pulung kerina i bas organisasi enda si profesina kesehatan lingkungan. Jadi ita tading i Jalan Samura, Kabanjahe, tamat bas kesehatan lingkungan nari tahun 1993. Jadi erdahin i bas Dinas Kesehatan Kabupaten Karo enggo hampir 27 tahun lah. Ya. Jadi bagem kuakap lebe penjelasan singkat, iterusken kami man bandu impal kami. Ya, bujur. Terawan. Impal ketua. Jadi, jenari lanjutken kami, enda si mejilena bas berngi enda. Ibu Hesti, SST, MSC, enda, kam perkenalkenca, Bu. Silakan. Selamat malam, man banta kerina. Aku kuperkenalken bangku, aku ipercaya oleh direktur untuk menjabat sebagai Ketua Jurusan Kesehatan Lingkungan Poltekkes Kemenkes Medan untuk periode 2023 sampai 2026. Jadi, adi jurusan kesehatan lingkungan enda, ia i Jalan Kapten Slamet Ketaren, Kabanjahe, sebelahna Dinas Kesehatan. Iya. Ya, jadi, adi jurusan kesehatan lingkungan enggo ndekah berdiri. Ya, mulai dulu waktu SPPH D1 tahun 80-an dan sampai sekarang ada dan berganti nama menjadi Poltekkes Kemenkes Medan Jurusan Kesehatan Lingkungan. Untuk lebih detail nanti, apa itu jurusan kesehatan lingkungan, nanti kita akan bercakap-cakap dan saya akan menjelaskan apa itu jurusan kesehatan lingkungan. Ya, bujur turang, Bu Hesti. Kami kerina muridna enda, ia pe si juniorna jenda, kami kerina muridna enda. Sebab ia enggo jadi dosen. Ya, selanjutna, seninaku si ganteng enda. Sembiring mergana ndai. Silakan perkenalken bandu. Nah, ia sebagai Wakil Sekretaris Hakli i Tanah Karo. Silakan. Ya, salam man banta kerina. Kupetandaken bangku, gelarku Dewan Sembiring, aku dipercayaken menjabat sebagai Wakil Sekretaris HAKLI Kabupaten Karo untuk periode yang ini bersama dengan ketua. Jadi, basic atau latar belakang sekolahku emkap kesehatan lingkungan tamatan tahun 1994. Alamatku emkap Desa Sukababo, Kecamatan Juhar. Jadi, aku erdahin awalna kal Puskesmas Munte emkap tahun 1998. Dan tahun 2022 pindah ke Rumah Sakit Umum Kabanjahe dan tidak di bidang kesehatan lingkungan lagi, sudah di bagian perencanaan. Bujur, San. Ya, bujur senah dewan yang bakal menjadi anggota dewan nih. Jadi, aku pe kupetandaken bangku ban berngi enda seri baju kami kerina enda. Aku biasa bas Paria enda, aku sebagai bendahara Paria, tapi bas berngi enda aku sebagai wakil ketua HAKLI Kabupaten Karo enda. Ya, aminna aku wirausaha, ya, tapi tetap teman-teman, ya, mari ras kita membangun HAKLI Tanah Karo nina, bujur ketua. Bujur man bandu teman-teman kami. Semangat, rekan. Semangat, ya. Jadi, bagenda, man banta kerina, enda sekali bandu e ketua, perban si kuidah ya, pengalaman ya. Adina Bu Hesti, contoh sampah plastik itu 200 tahun. Bage kin, Bu Hesti? 200 tahun baru bisa kembali ke alam. Artinya terurai. Luar biasa. Jadi pengenenku, kebetulan senina ras turang, rumahta i Simpang Telu Lodah. Simpang Telu Lodah, adi biasa kam lewat pagi-pagi macet. Perban kai melala aron je. Tapi pengidahku enda, Ketua, makana kari banci tarik, kesadaran tentang kesehatan lingkungan sangat minim. Contohna aku, pribadiku perban aku ibentuk sebagai ahli kesehatan lingkungan, ma bage? Mesui kal takalku. Mesui kal takalku, enca kemampuanku untuk melarang tidak ada. Masih ada masyarakat, la pedis kataken, dengan suka-sukanya membuang sampah misalnya ke paret, bage. Suka membakar sampah, padahal enggo lit arah Perkim ma bage. Jadi 200 tahun lebih, bage plastik ndai seh ku Lodah, pan nurung, ma bage. Pan nurung, si kawili nurung, si pan, kita terkontaminasi ma bage. Sebab 200 tahun, umurta pe 70 tahun nge enda pemasmur si tinggina ma bage, Ketua. Jadi enda, Ketua, kuakap salah sada pengalamanku, pengalamanndu pe kari banci cidahkenndu, enda pengalaman si nyata-nyata ya, si nyata-nyata. Adi lawes kita misalna, aku labo ngangkat-ngangkat daerah Tarutung. Tarutung itu bersih. Cukup bersih. La lit sidah sampah berserakan bage. La pedah kita cerita darat bage lah. Tarutung dekat dengan kabupaten kita bage. Sementara Tanah Karo, ya, la pedah kuturiken uga kita kerina ngidahsa bage. Jadi, kuakap Ketua, banci turikenndu kai kin HAKLI enda, bage ia. Jenari kari kai visi misita, ras sejarahna sitik. Silakan, Ketua. Bujur bas kesempatan enda, man kami impal kami sastrawan. Situhuna HAKLI enda sejarahna lebe pertama kal tahun 1882 i negeri Belanda, e mekap jenda lit muncul kasus-kasus cacing tambang. Melala kalak mate perban cacing tambang. Jadi, uga maka bagenda ate kalak enda iselidikina, ternyata banci icegah arah meningkatkan kesehatan lingkungan. Jadi, ibabana me ku Indonesia, akhirna tahun 1946 lit me sekolah i Purwokerto, sekolah kesehatan lingkungan. Jadi, minta maaf man teman-teman, mungkin pertama je lit muncul nce tamat i bas pendidiken ndai, Mantri Kakus banna gelarna. Mantri Kakus. Mantri Kakus. Jadi mungkin kesehatan lingkungan sebagian kecil nge gundari masalahna i bas kakus. Nce ge menurut Permenkes nomor 3 tahun 2014 iban pemerintahta me salah sada terobosan sanitasi total berbasis masyarakat nina si salah sada kegiatan enda ndai e maka tidak buang air besar sembarangan, lit je lima banna pilarna. Jadi, si pertama e maka la buang air besar sembarangan, si kedua cuci tangan pakai sabun. Si ketelu nina pengolahan makanan minuman harus bersih. Si peempatken pengolahan sampah em si katandu ndai. Ya, ya, ya. Si pelimaken saluran pembuangan air limbah. Air limbah. Jadi rumah ntah pe kuta si sehat, lit syarat minimal kesehatan lingkungan, standar minimal kesehatan lingkungan nina. Bas peraturan Menteri Kesehatan enda ndai. Jadi, reh nina pemerintah enggo ukurina piga-piga program si banna. Ya. Ternyata si paling meherga kap masyarakat, e me kap adi bas masyarakat nari untuk masyarakat. Ya, ya. Jadi, e maka lit istilah sanitasi total berbasis masyarakat. Jadi, STBM me jenda. Jadi, dari masyarakat untuk masyarakat. Contohna sada misalna da kam lit pernah mungkin begindu MCK nina, mandi, cuci, kakus. Ya. MCK. Jenda ibangun pemerintah, tapi la terawat oleh masyarakat. Enda ertina ban la dari masyarakat nda untuk masyarakat. Jadi, ya, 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 ya. Kegiatenna bas STBM enda nina pemicuan. Ya, ya, ya. Pemicuan masyarakat. Bagaimana memicu masyarakat agar dia merasa perlu. Ya, ya, ya. Merasa perlu meningkatkan kesehatan lingkunganna bage me ia. Ya, ya. Jadi, adena la kin keterlibatan masyarakat, la akap pemerintah pe mungkin tercapai. Adi la partisipasi masyarakat. Ya, ya, ya. Jadi, bagaimana kita menggali masyarakat itu supaya malu sampah, malu membuang sampah sembarangan. Iya. Malu membuang kotoran sembarangan. Iya. Baik dari segi sosial, dari segi agama. Jadi, mungkin hakli enda adi sikaitken ras kata Dibata bagi kata pertua emeritus ndai, ia nda buatna bas Keluaran 23. Ya, ya. Jadi kita jenda cuba sinin ka bas Alkitab, i bas Ulangen 23 ayat 13. Baca nge, bacakenndu, impal kami sastrawan. Kebetulan. Ntah lit, kebetulan aplikasindu. Mesera ya, Ketua. Coba lewat ke saja. Masing-masing lah. Jadi, Ketua. Oh, coba. Oh, urgensi. I bas Ulangen 23 ayat 13 enda ndai. Enda situhuna maka ikut min kita kerina pemuka-pemuka agama pe rusur mbacakenca man teman-temanta, ntah mindo kita man pertua emeritusta ndai ntah banci nge ibukana Ulangen 23 ayat 13. 13, 23 ayat 13. Pertua. Pertua. Minta tolong kalian ini. Oh, minta tolong kal kami. Ulangen 23 ayat 13. Oh. Bagi kucing. Ya, terus sekali, Ketua. Enggo cukup jelas kok. Ntah ulangindu sekali nari pertua gelah idah kam bas mikrofon lah bas. Jenda ntah banci kam idah ate kami. Mikrofon bas ya, maka. Oh, tapi banci jenda. Jenda pertua mari. Mari, mari, jen. Oh, alu la mengurangi rasa hormat kami ya. Ya, pertua, jenda pertua. Ena komik kam pertua. Ya, ya. Ulangen 23 ayat 13, bage? Wah. Babaciken. Ya. Maka adi atendu kuture, banci ikurukndu lubang ras itamburindu ka. Bujur, Pertua, bujur. Jadi enda ikaitken kami ku kesehatan lingkungan e ndai. Pertua. Jadi dakam i jenda ikatakenna kepeken waktu kalak Israel berkat i Mesir nari ku tanah Kanaan. Masalah buang air besar enda pe enggo masalah kepe i gurun pasir. Oh, iya, iya. Enggo isadarina bahwa bas kotoren e nari reh penakit. Penakit, ya. Jadi lebih baik mencegah daripada mengobati. Mengobati. Icegahna me alu menutupi, mengkorek lubang, menutupi kotoren gelah ula berkembang penyakit si arah kotoren nari. Contohna sada, cacing tambang bagi si Belanda ndai. Iya. I negeri Belanda nai nina lit kasus e, maten jelma e ban cacing tambang ndai. Jadi rukur kalak enda, nina ka pe bas Alkitab lit ka bagah ndai. Iya, iya. Nah, jadi untuk mencegah peredaran penyakit menular, menular berbasis lingkungan, iya, otomatis harus kita, dari kita ndai min sadar bahwa kesehatanta cukup perlu. Jadi reh gundari mungkin teknologi lanai terjeng bagi kucing nda ngenca. Weh, iya. Iban me septic tankna gelah banci terprotek vektor-vektor penyakit. Ma bage, Bu, pembawa penyakit. Dosen? Ya, ya, ya. Jadi lanai ia menyebar penyakit ku sekitarta. Pas. Dengan modal sitik, jangka waktu lama kita terproteksi, ma bage ia. Artina septic tank. Jadi jenda, enda me salah sada tugas AKLI. Ya. Salah sada tugas AKLI. Terutama i bas Kabupaten Karo enda ula kita mela. Ya. 259 desanta. Ya. 52 desa denga stop buang air besar sembarangen. Bage denga. Open defecation free nina. Alangkah 250. 259 desa. Hanya 52. 52 desa ngenca enggo tercatat stop buang air besar sembarangen. Sabna kuncina lanai buang air besar sembarangen, e me kap harus buang air besar, buang kotoren ke septic tank si terproteksi. Adi ku embang ah denga bandu ntah ku sungai. Ya. Ertina buang air besar sembarangen denga. Ya, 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 ya. Jadi bagenda pengalaman kami i lapangan pe mungkin Pak Dewan, ya, i puskesmas nari enggo melala idahna erbage-erbage kerina perilakunta di bidang kesehatan lingkungan enda. Jadi aku melihat cukup miris kuakap maun-maun adi ku lapangan aku. Ya, ya. Sabna Aku kuidah, mengandung ketua. Kuidah da kam. Tapi ketua enda kuidah. Aku ateku minda kam dengan hidup si sentisik berfungsi, ya, bermanfaat, ya, min man teman-temanta bage maksudku. Betul, betul. Jadi kusungkun orang tuanta i kuta mon-mon. Engkai maka la kam lit kamar mandindu, lit WC-ndu ningku. Ikirana i bas image-na mahal. Mahal WC enda. Padahal sebenarna adi silaksanaken untuk membangun WC saja, labo kamar mandi ya. Adi WC saja terjeng la tulpak, 600.000 pe enggo bias. Ya. 6 wari ngemo juma teman enggo banci bage. Jadi aku cukup miris kuakap gundari Tanah Karo misalna da kam kabupaten-kabupaten si deban, si kabupaten muda ia bagi Pakpak Bharat. Enggo tercapainya kabupaten ODF, open defecation free. Labo kecamatan ngenca, labo desa ngenca, enggo kabupatenna. Lanai buang air besar sembarangen. Enda peran-peran tenaga kesehatan lingkungan, ahli kesehatan lingkunganta i Kabupaten Sideban pun cukup bermakna. Justru kita jenda si ncetak tenaga kesehatan lingkungan Kabupaten Karo. La tercapai kita. Kecamatan ODF-ta cuman satu, Tiga Binanga. Open defecation free, stop buang air besar sembarang, cuman hanya satu kecamatan itu, ya? Hanya satu kecamatan. Kabanjahe? Hanya Kabanjahe, wah. Jauh, jauh senina. Jauh. Kabanjahe ini kan dengan penduduk berkisar 63.000 lebih, ya. Jadi ini mungkin adena lit sada pe je pempes saren-saren si mopi, lenga bo banci kataken ODF. Oh, gua kin pengidahndu dengan Gua kin pengidahndu. Oh. Payo, payo. Pas. Impal. Jadi bagenda meningku ndai. Jadi cukup miris momon kita melihat bagaimana kabupatenta ras Kabupaten Sideban. Jadi jenda iharapken kami situhuna sebagai petugas kesehatan pe labo terkerjakenna sisada, adina la sampati tokoh agama, tokoh masyarakat, mungkin susah kalau mencapai si enda. Ya, ya. Susah, cukup susah. Jadi mungkin enda peran-peran Hakli ke depan si perlu sipikirkan bagaimana kita memicu masyarakat, bahkan dia merasa penting, sama pentingnya yang masuk dari mulut dengan yang keluar dari belakang. Ya, ya, ya. Jadi jenda kuidah masyarakatta, kade-kadenta kerina si kuta, deba pentingen denga kak nasi masuk arah enda, Pak. Ya, ya, ya. Si arah pudi, pudi ranaken nina. Iya, iya, iya. Oke. Enda kuta labo kuta si ndoh bas kota nari deba. Kuta si ndiher ku kota pe lit denga bage. Iya, iya, iya. Ndiher la lit 15 menit pe enggo seh ku kota. Bage denga je perilakuna, deba ku teruh ropah, deba ku teruh buluh. HP Android rega 2 juta. Hari gini, hari. Oh. Hari gini seharusnya sudah punya jamban. Uwe, mungkin tokoh-tokohta ntah pejabat-pejabatta mungkin agak terkejut ya, adi lit denga kapna bage situasi. Tapi kenyataanna i lapangan bagem. Iya. Piga-piga kuta idahi kami cukup-cukup miris lah. Iya, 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 iya. Pernah ka kami pemicuan i wilayah Bapak enda i Munte. Munte, i ja gelarna arah Barong Kersap ku bas. Oh. Arah kai Selakar, Selakar, terus ku bas sada nari. Gunung Manumpak. Ah, Gunung Manumpak. Ya, ya. Denga si ODS. Ih, hampir 50% masyarakatna adi buang air besar tena, ndarami tungkul ras sabut. Ya, begitu, Ketua. Artinya la cukup miris akapndu bage. Jong merga, jong merga. Bagian ya, Ketua. Karis. Oh, artinya di sini Hakli siap untuk mengatasi masalah ini bage, Ketua. Oh, Kecamatan Munte di sini. Ah, ya, ya, ya. Jadi, mudah-mudahan ke depan enggo berubah image masyarakatta. Dan kita siap merubah. Ya, dan kita siap merubah. Ya. Oke. Ah, jadi contohna sada misalna gundari kuta e kuidah, adi enggo lit ia mbangun rumah mbaru. Pikirkenna enggo arah enda kamar mandiku tena, e pe sada kemajuan kuakap adi gundari. Oke, oke, Ketua. Jadi kuakap bagenda lit denga kari penungkunen host man bandu. Ya, untuk sekali ku seninaku lebe, seninaku, sope ku seninaku. Oh, enda nagam podcast enda nagam lit enda donaturta. Donatur tetapta. Jadi kebetulan je pertua emeritus. Ia rusur si njempe donatur enda. E maka melala bujur ning kami man bandu kam donatur kami, selain si teks running i bas layarta, iogeken kami, e me sada bujur ning kami man bandu Pertua Alfredi, tah pe Bapa Alniko Ginting, GBKP kilometer 4, Percetaken Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan. Sehat ras jumpa deher si rejeki pertua. Bage pe peduaken pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Simalingkar, tukang emas ras berlian, tukang emas Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Nah, salam mejuah-juah pertua Sinurat mergana ras keluarga kerina, sehat kam, tambah rusur rejeki. Bage pe si peteluken e me pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, e me Naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Bujur pertua, salam man bandu. Jenari man impal kami Wage Ginting, pelayanan jenazah dan mobil ambulans, alamat Medan, Bandar Baru, ras Berastagi. Enda kari enggo banci pertua, jumpai pertua emeritus. Jumpai ni aku nina rusur. Kami enda kam sada usaha kami gundari enda. Enggo bukana cabang i Jalan Berastagi, kami enda ngelola usaha peti jenazah enda, Mamre Klasis Kabanjahe. Jenari Panglong Barus, e me menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar Medan, atas nama senina turang kami, Adrianus Barus. Bujur ning kami man bandu kerina donatur tetap enda, terus menerus supportndu kerna podcast enda, tambah rejekindu kerina, sehat ras mejuah-juah kam kerina, bage pe keluarga, bage pe anak-anak kerina, sekolahna kerina, senina turang kami si jadi donatur. Ya, senina, kita sendah la ngadi-ngadi. Ya, ya. Meriah enda. Jadi, informasi, walau pe si nonton bas layar hanya 10 sampai 15 orang, tapi enggo hampir 1000 tayang. Nah, dengan waktu setengah jam. Facebook ngatakenca ya. Jadi bujur man bandu pemirsa kami, iarapken kami gelah banci lit interaktif, banci arah chattingan, kari bacaken kami langsung, gelah jawab narasumberta enda. E maka man bandu kam senina dewan si calon dewan. Ya, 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 ya. Dari ahli kesehatan lingkungan, ya, pengalaman si idahndu senina, kam sebagai pernah erdahin bas dinas kesehatan, bas kecamatan Munte, gundari bas rumah sakit umum, uga idahndu gambaren umum kerna keberhasilan ahli enda lah ningku. Ya, ya. Gua nge, bujur, silakan, Sina. Ya, bujur bas kesempatan enda, San. Ya. Man bandu kerina turang senina kami. Aku hadir i jenda, emkap bagi kata pertua emeritus ndai, ikut ateku sada njagai tenapa Dibata. Jadi, sope lenga kuperjelas ras la kulebei ibu dosen enda, i jenda kuturiken me 10 penyakit berbasis lingkungan. Emkap sada, diare. Dua, demam berdarah. Telu, hepatitis A. Empat, kolera. Lima, kudis. Enem, tinea pedis. Pitu, infeksi saluran napas. Waluh, demam tifoid. Sembilan, siwah, malaria. 10, leptospirosis. Si enda la kujelasken jenda kerina, cuman enda mia ngatakenca bahwa kesehatan lingkungan enda perlu. Enda jelas kal ndaje ituriken 10 penyakit berbasis lingkungan. Jadi, sesuai pengalamanku si kunanami, emkap mulai erdahin i Puskesmas Munte tahun 1998. Pada masa sade, Tanah Karo enda lenga lit kasus demam berdarah. Ya, ya. Lenga lit. Gua maka lenga lit, tentu da kam sesuai dengan bidang ilmu marenda la kin jenda danci berkembang nyamuk, nyamuk kai dia, Bu? Aedes aegypti i Tanah Karo enda. Pada tahun 2025, iamati kami enggo lit kejadin enda yang pertama lebe i Lau Cimba. Lau Cimba ras Barus Jahe, tahun 2025. Adi tahun gundari sinin gua kin kerna demam berdarah enda. Kuakap tiap rumah sakit enggo melala kal pasienna pada saat peralihan musim. Engkai maka danci jadi bage? Tentu erkiteken lingkungenta enggo ceda, la sijagai bagi kata emeritus ndai. Ise erbanca ceda? Kita kang je. Makana i jenda kami HAKLI Kabupaten Karo mengajuk kita kerina, bagi kata ketua ndai, gelah sipesikap kesehatan lingkungenta enda. Bagi kata ketua ndai kin da kam, ikataken kuta ntah pe masyarakat yang sehat, dia harus mempunyai jamban yang sehat, mempunyai air minum yang sehat, mempunyai pembuangan sampah yang memenuhi syarat kesehatan, dan mempunyai saluran pembuangan air limbah yang memenuhi syarat kesehatan. Uga terjadi i Tanah Karo enda. Enda ras-ras pagi kita ngukuri si kerina, terutama kita Hakli, Ketua. Labo kungajari kam e, Ketua, enda tugasta kal e. Bas sisa umurta enda. Mari, apai kam kerina masyarakat si tendu konsultasi kerna kesehatan lingkungan enda, kami Hakli Kabupaten Karo siap melayani. Si keri-kerin kari la teh kami, enda banci kami ngguru man ibu dosen enda. Ia gudang ilmu, gudang segalanya. Jadi, sada ituriken kami ras ibu enda, pernah ia melaksanaken penelitian. Penelitian i ja daerahna sanga si ndai bas wilayah tugasku Desa Munte. Desa Munte, Kesen Tarigan, dusun piga sanga ndai, Bu? Tahun piga, ulanai kuinget de. 2017, i ja je iban kami penelitian tentang memilah sampah. Memilah sampah. Sope lenga dilakukan ibu enda sanga ndai penelitian, tah apai kita si mbegi jenda, tah deher Munte, tah pernah lewat daerah Munte pertumbungan. E marenda lewat Munte dum kerina sampah. Tapi setelah ibu ini melakukan penelitiannya, itu semua tidak ada lagi. Berubah masyarakatna. Bagus. Jadi, em ia berubahlah perilakuta. Janah pe pengalamanku si kubanggaken marenda selama masa tugasku i Kecamatan Munte, emkap Desa Kabantua. I ja Desa Kabantua enda, ya, kuakap gelar kepala desa ndai pe labo kuinget. Bas tanggal 13 setiap bulannya. Tanggal 13, la kusilap be. Tapi intina kal, setiap tanggal 13 setiap bulannya, je ia erban posyandu, je ia perpulungen CU-CU, je ka ibanna gotong royong. Gotong royong ia lebe pagi-pagi seh ngadi ciger. E maka ilaksanakenna kegiatanna selanjutna. E maka pada seh ngadi gundari, sada enggo luput dari pengamatanku, e maka perilaku-perilaku si mejile, si lit si idah Tanah Karo enda, perlu siangkatken kerina. Aku pe terjeng bagenca beluh ngerana, Ketua, ndigan-ndigan kese pegedang ka. Ya, bujur, sope ku penjata ahli, bas ahli lebe. Oe. Jadi, bagenda, Ketua. Ya. Hari gini, ya, hari gini situhuna, ya. Cak kita Tanah Karo enda termasuk salah sada orang yang sangat luar biasa menyekolahkan anak-anaknya keluar bage. Aku pe telu anakku, teluna ndarat bage lah. Kam pe bage kang, ku Bandar Lampung, aku ku Semarang, ku Bandung bage. Seninah pe bage ku Jogja, ibu enda bage, enggo ka sekolah ku Jogja. Ertina, ateku ngatakenca, hari gini kok masalah jamban masih jadi urusan. Padahal, adi kita ku airport, hotel-hotel bintang lima, syarat dari jamban itu adalah kering dan tidak berbau bage. Sementara jamban ndai kam idah denga kalak ndai pe, e pe lenga kerina, nindu ndai ma bage. Ndai datandu, data luar biasa situhuna kemunduren bas kerna si adi menurut aku ya sebagai host. Dari 250, 270, 59 desa. 259 desa, 10 kelurahan. 52 desa yang hanya punya jamban lengkap. Apa bagaimana, Nita? Artinya setiap rumah si sungkun lit WC-ndu bibi, lit jambanndu, lit banci numpang, banci bage. Artinya persentasena, Ketua, persentase kan sangat rendah. Sementara taraf pendidikan masyarakat Karo tinggi. Nah, jadi ateku ndai ngatakenca, kadang-kadang nindu ndai, dari kita untuk kita bagelah. Memang sidah pe adi piga-piga STTU, sanitasi tempat-tempat umum, terutama ingan MCK-na, langa kita ku bas, langa kita lanai man telu ari bagelah. Ateku minda, ateku bas paksa enda, gelah Hakli enda punya taring, enggo ndai kuturiken man bandu. Mesui takalku, stres aku, naik gulaku, buang kalak sampah sembarangan. Kai nge si ban maka banci lit hakta je bage ertina, stop buang sampah plastik ke parit ningku. Lanai ise kin ko nina kalak bage, bage maksudku. Coba turikenndu sitik. Gelah enda kita punya taring. Ertina lawes kita ku perusahaan-perusahaan, ya, kemana limbahndu? Bage. Apakah Hakli enda enggo lit je kekuatan hukumta, bage maksudku. Jadi kadang-kadang kam, karena ada punishment, ada hukuman, orang lebih, me bage, Bu Dosen, adi la punishment, ya udah, hati-hati, ise kin kurugiken bage. Sebentar contoh, Padang, 20 tahun lalu, tahun piga kita tamat senah? 94. 94. 94 kami ku Padang, kami ku Padang, Bu. Kami ku Andalas, ku Andalas kami, kai istilahna? PB, entah PBL, PBL, praktek belajar lapangan. Setiap orang yang membuang sampah sembarangan didenda puluhan juta atau dihukum gitu. Pas terakhir enda pe aku pernah ku Sentabi, ku laut Mesirah ndai nina. Adi kalak mancing, hukum. Mancing, maka dilarang mancing. Apalagi buang sampah sampai jutaan bage. Jadi punishment si enda kok bas Karo en la lit, bebas saja, ras tidak ada orang yang peduli bage lah. Apakah banci kari kita di luar dari pemerintahan ini kan organisasi nasional? Apakah lit kari misalna payung hukumta untuk banci kita menegor bage lah maksudku. Jadi kadang-kadang lit punishment, ya, banci lebih berhasil. Silakan Ketua. Sope man Ibu Hesti. Bujur, bujur, Pak Wakil Ketua. Ya. Hakli, Kabupaten Karo. Ya. Jadi, ita situhuna, niatta Hakli enda cukup luhur. Ya. Untuk mengurusi kesehatan lingkungan. Ya. Jadi, iarapken si ngurusi kesehatan lingkungan, cinta ka man lingkungan, ma bage? Iya, iya. Jadi, mengenai sanksi, tentu enda lit harus perdana, perdesna. Jadi, kuidah Kabupaten Sideban, ningku ndai bagi Pakpak Bharat lah misalna. Kabupaten Baru. I jah nina temanta Hakli si jah. Ya. Adina la lit jambanndu, la lit WC-ndu, la kam berena surat nikah. Nah. Engkai maka bage nina? Erban jamban. Modal 600.000 la kam ngasup, erban kerja kam 75 juta. Ngasup. Ngasup. Iya, iya, iya. Erban kerja 50 juta ngasup, erban jamban lang. Oi, oi. Masa nipas kari pasangenndu. Ku ja me atendu ia buang air besar. Adi ku sungai ndauh e pe buang air besar sembarangan gelarna. Masa hamil bage. Masa nipas setelah melahirkan. Oh, setelah melahirkan. Iya, iya. 40 hari setelah melahirkan ini kan lemah. Ya, oh, iya, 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 iya. La banci denga capek, la banci capek. Ku ja kari ari. Ku ja kam ndu ia buang air besar. Bawa pot lah. Uwe, mbak. Adi, adi ku teruh buluh ningen. Ku nipe. Nipe. Uwe. Adi nina tua-tua tesi adi de kam, ku darat pe harus tamburina takalna ni. Oh. Bage. Adi nipas e. Bagi arah kutanta arah ena misalna ku teruh ropah. Nin ka lebe je puna ropah ras lang, nin kiri kanan muka belakang. E maka ngasup ia suksuk. Muatna mulih jenari buatna ka lebe ropah kalak tadingkenna je kotorna. Tapi kita berharap uga maka bage harapenta lanai lit si bagenda. Dengan adana pagi kemajuan Hakli ke depan, kita harapkan tidak ada lagi yang demikian, bage me ia. Dengan kesadaran masyarakat. Jadi untuk menyadarkan masyarakat enda tentu harus lit tindakenta. Erbanca ia sadar bahwa adina lit denga bage, tentu temanta si lit WC-na pe, lit jambanna, adina lit je sekalak si buang air besar sembarangan, tentu keberatan ia harusna ma bage. Keberatan kalak sakna. Erkite si mahangkena la pang nogan sebagai. Enda secara sosial artina. Secara sosial, secara perkembangan penyakit, tentu si lit jambanna pe banci tertular mulihi. Ya. Jadi enggo banci momon bagi Iya, bagi si gundari cit-cit bas rimo, adena sada nge si masang lem-lem, kerina kal alang tentu lo lit gunana, lo lit gunana pe bage me kira-kira. Ade untuk mencegah penyebaran penyakit ndai. Jadi untuk punishment ninta, artina penghargaan bagi orang yang sudah punya jamban, penghargaan bagi orang yang membuang sampah pada tempatnya. Entah orang yang sudah memilah-milah sampah, ada sampah plastik, ada sampah yang terurai, yang mudah tidak terurai. Jadi, deba si pergunakenna untuk kompos balik. Jadi enda kuidah, enggo melala CSR-ta Tanah Karo bagi Korus internasional lah sada-sada misalna. Enggo piga-piga bank sampah banna i kuta-kutanta kerina. Ence kuidah lit ka bank sampah i Katepul. Ya, lit. Mamre Katepul, Mamre Katepul ikut i je berperan untuk bank sampah. Lit. Ya. Bagaimana membeli sembako dengan sampah. Ya. Wah, wah. Ada di Katepul sudah. Ya, enggo pernah si Dilo jadi narasumber. Bank sampah lestari. Enggo pernah si Dilo jadi narasumber. Enggo pernah si Dilo. Bahkan Hakli pe enggo pernah berperan, mengadakan penyuluhan, ya, wakil ketua. Jadi enggo pernah silaksanaken. Sejelas ya ketua, teruh te pe bank sampah lo kelatah. Teruh te bank sampah. Enda pertuanta kelolasa di bawah diakoni GBKP. Jadi patut kita acung jempol ya. Mungkin Hakli harus tahu di mana-mana yang sudah melaksanakan potensi-potensi yang membangun kesehatan lingkungan ini. Jadi ini mungkin PR bagi Hakli ke depan, bagaimana kita bisa kompak kerjasama bermitra dengan teman-teman kita yang berkecimpung di bank sampah ini. Ya, tapi kutangkap sada, Ketua. Artina penungkun kundai, adi kesadaran enda, kam enggo enda kita generasi kepiga kak enda enggo enda bas Tanah Karo enda. Jadi setelah merdeka ntah? Setelah merdeka lah. Kita cerita setelah merdeka. Susah disadarkan. Makanya harapanku setelah ini, setelah kita sosialisasi seperti ini, kita akan ke dewan. Supaya perda tadi diadakan gitu. Kita buat, artinya kita menyampaikan pendapat atau ke eksekutif. Nah, nanti pemerintahan yang baru, kita Hakli audiensi ke sana. Ya, supaya ini benar-benar, mungkin nanti bisa ditambahkan Ibu dosen nanti ini kan, sebagai pencetak Hakli ini. Gelah lit ningku ndai taringta bage sadar, nindu la sadar-sadar. Buktina 257, 259 desa, dari 52 desa nje punya jamban. Hari gini bage, hari gini, mereka la sadar. Ya, oke. Jadi, kita ku pencetak Hakli ini. Enda sope kari kita lit closing statement ras apa, harapan-harapan. Bagenda, Bu Hesti. Walaupun ibu enda si seniorna jenda, junior kami, ia dosen kami enda. La teh kalak sekolahta, la teh, padahal mbarenda, tahun 94 ada dari Riau, ada dari Padang, Bengkulu. Bengkulu yang kuliah di sini, itu teman-teman kita itu. Lampung, Lampung. Lampung. Ini berarti kan sementara masyarakat Karo yang sini nggak tahu, nggak paham. Padahal dulu luar biasa kampus kita. Ada dulu ikatan kerja, ikatan dinas. Bage tamat, angkat jadi ASN. Angkatan pertama dan kedua. Angkatan pertama dan kedua, 92, 93. Angkatan pertama 91, 92. 91, 92, langsung menjadi ASN. Luar biasa, Bu. 88 mulai. Jadi, makana i bas podcast enda, cuba turikenndu keberadaan sekolah kampusta, pencetak-pencetak ahli enda. Ula kari, jenda kang ahli, masyarakat sekitarta la ngeteh. Ternyata hasil si hasilken ahli ndai pe kuidah ndai kuta ndai, la lan si la erjamban. Silakan, Bu Hesti. Ya. Si enggo bereken man kami. Jadi, situhuna jurusan kesehatan lingkungan enda enggo ndekah nge. Iya. Mulai dulunya di Medan. Dulu di Medan, dulunya di Medan, ya kan. Kemudian tahun 80 di Kabanjahe, ya kan, di Kabanjahe. Kenapa? Ini satu-satunya masih ya, masih satu-satunya perguruan tinggi di Kabanjahe. Ini kemarin ada masukan dari Bupati bahwa di Kabanjahe ini diberikanlah gitu, didirikanlah sekolah, masih D3 ke D1 kemarin, namanya SPPH. Ya, tahun 80. Kemudian tahun berapa kita mulai APK? 88. Yang 88 D3. Pertamanya. Jadi tahun 88 ya, sudah ada D3, namanya APK ya, Bang, ya? APK. Ya, ya, APK. Kemudian berubah lagi namanya menjadi APKTS. APKTS. Ya, ya. Mungkin angkatan Bang Dewan APKTS ya. Ya, kami masuknya APKTS. APKTS. Ya, kemudian tahun 92 waktu saya kuliah di sini itu namanya PAM SKL. PAM Pendidikan SKL. Ahli Madya Sanitasi Kesehatan Lingkungan. Ya, Pendidikan Ahli Madya Sanitasi Kesehatan Lingkungan. Kemudian tahun berapa itu berubah lagi menjadi AKL. Iya, Akademi Ahli Kesehatan Lingkungan. Ya, kemudian tahun 2001 berubah nama, dimergerlah semua, dimerger semua kesehatan. Baik dia jurusan kebidanan, keperawatan, farmasi, analis, gigi, gizi, merger semua menjadi satu yang namanya Poltekkes Kemenkes. Ya. Poltekkes ya. Politeknik Kesehatan. Poli artinya banyak. Berubah gelar ini. Iya. Jadi 2021 sampai sekarang namanya tetap udah menjadi Poltekkes. Jadi Poltekkes ini ada 38 di Indonesia. Hanya 38? 38 di seluruh Indonesia. Kan sedikit. Setiap provinsi, hampir setiap provinsi. Salah satu ada di Tanah Karo. Salah satu ada di Tanah Karo. Ya. Namun seperti yang disampaikan Bang Sastra tadi, orang Karo kok nggak tahu gitu loh. Ada di Kabanjahe, kesehatan lingkungan, Poltekkes Kemenkes Medan, jurusan kesehatan lingkungan. Jadi sebenarnya ini kemungkinan ya, kemungkinan itu karena Poltekkes ini langsung vertikal ke Kementerian Kesehatan, Bang. Nah, kemudian lagi kami sudah dari beberapa tahun ini promosi juga, memperkenalkan kesehatan lingkungan ke sekolah-sekolah, ke SMA-SMA se-Kabupaten Karo. Minat siswanya masuk ke Kesling ini, masuk ke Poltekkes ini yang kurang ya. Jadi kita orang Karo memang semangat ya menyekolahkan anak. Iya, iya. Apalagi ke Jawa, bangga kali kita sekolah ke Jawa anak kita. Betul. Padahal Poltekkes Medan, jurusan kesehatan lingkungan ini prospek kerjanya sangat bagus. Bisa kusampaikan di sini. Silakan, silakan. Jadi prospek kerja lulusan kesehatan lingkungan itu bisa bekerja di kementerian, ya, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan. Ya. Kemudian bisa juga di Kementerian Kesehatan, iya, di Dinas Kesehatan ya, Bang ya. Iya, di, udah pasti ya, seperti ini di Dinas Kesehatan ya. Bapak-bapak ini ya. Kemudian di BPJS juga. Iya. Di PU. PU. Banyak juga kawan kita nggak tahu juga ini kalau, ya, Perkim sekarang ya. Nah, kemudian di badan usaha milik negara banyak. Ya. Kemudian di swasta, di industri. Ya. Nah, kalau di rumah sakit di Medan, di Kabanjahe, di seluruh Sumatera Utara, ya, alumni kita semua. Bagian sanitasi di rumah sakit tidak ada yang tidak alumni Kesling. Bagi Bapak enda lah dua nari, Bu. Jadi, artinya, jadi kalau ada peraturan bahwa setiap rumah sakit harus punya tenaga sanitasi. Berarti kan sudah ada tempat yang menunggu. Kan iya, betul. Teruskan, Bu. Jadi, apa namanya, saya, kami lah ya dari pendidikan menyampaikan di sini, nggak usahlah jauh-jauh anak kita, kita sekolahkan ke Jawa. Ya. Tapi di sini pun ada. Ya. Di mana Poltekkes ini termasuk, apa dibilang, tenaga-tenaganya, lulusannya, bagus ya. Setiap penerimaan PNS ada terus. Iya. Baik D3 maupun D4-nya. Iya. Kemudian tenaga kontrak di bawah Kementerian Kesehatan, iya, yang 3 bulan, tiga kali setahun, iya, tuksus, menerima tuksus, itu semua dari tujuh jurusan tadi, tujuh jurusan tadi ditambah dokter dan dokter gigi. Itu kolaborasi menyelesaikan masalah-masalah, iya, kesehatan lingkungan, iya, khususnya di provinsi-provinsi yang tertinggal. Iya. Gitu. Jadi, kami tanya pun, apa namanya, siswa, ya, waktu kami promosi. Memang anak-anak kita ini udah bosan katanya. SD, SMP, semua ya. SMA, kuliah jalan di tempat. Kuliah di Kabupaten Karo. Iya, iya, iya. Maunya keluarlah, Bu, sekali-sekali, Bu. Keluarlah, Bu, kuliah paling tidak. Jadi berarti pendidikan ini ada tujuannya biar keluar dari Kabupaten Karo berarti ya, untuk anak-anak kita biar supaya jalan-jalan. Nah, gitu aja. Nah, makanya, kalau Jadi gambaran murid sekarang di sana macam mana, Bu? Kalau gambaran murid kita dari mana aja sekarang? Dari Karo berapa persen kan? Dari Karo ada, tapi lebih dominan dari luar. Oh, lebih dominan dari, iya, kabupaten lain? Dari Siantar, dari Batubara, dari Asahan, dari Medan, dari Sibolga, dari Tarutung. Begitulah sekarang mahasiswa kesehatan lingkungan ini. Oh, mungkin orang itu jalan-jalan juga ke sini. Iya, mungkin mereka juga kan, ah, bosan di Sibolga, bosan di Tarutung, ah, di Kabanjahe lah, gitu juga kan. Artinya change ya. Tapi sangat sayang. Sangat sayang, di mana sekolah ini potensi. Kenapa nggak orang Karo? Kenapa nggak lah kita kalak Karo si dominan je bage? Memang mulai tahun lalu, tahun 2023, ya kan, saya ini, apa namanya, memanggil semua anak, waktu ospek saya tanya asal SMA-nya. Sudah mulai orang Karonya. Marga Sembiring, marga Ginting, marga Tarigan, udah mulai. Jadi janganlah kita, apa namanya, kalau ibaratnya tadi, di sinilah kita sekolahkan anak kita. Ya, ya, ya. Toh sekolah kita ini menjanjikan. Mungkin PR juga bagi kita, Akli ini kan, iya, gitu ya. Juga. Iya. Ada juga sedikit mensosialisasikan, iya, sekolah inilah. Betul. Jadi, kalau dari segi prospek kerjanya dan karirnya, seperti saya lah contohnya ya. Mungkin, ya, kamu juga ya semua. Tapi kalau saya tamat dari D3 tahun 95 Desember. 97 awal saya udah PNS, 97, 98 disekolahkan pemerintah. Oh. D4 ke Surabaya, ke ITS. Kemudian tahun 2006 disekolahkan lagi ke S2. Jadi jenjang untuk meningkatkan pendidikan itu sangat menjanjikan di Poltekkes. Kalau kita ke mana misalnya, ke S1 farmasi di USU, mungkin untuk ke S2-nya susah. Mau ngambil S2-nya susah. Tapi kalau di tempat kita, Poltekkes, seperti saya lah ya. Gampang ya. D3 masuk D4, D4 masuk ke S2. Sekarang lagi ambil S3. Dan dosen kami juga udah ada jadi profesor. Wih. Iya, dosen gizi, Bu Juredah, mantan direktur Poltekkes. Dan sekarang memang doktor-doktor sudah banyak. S3 sudah banyak di Poltekkes. Iya. Jadi untuk prospek meningkatkan pendidikan sangat menjanjikan dan juga bekerja. Kalau anak-anak kita serius belajarnya, gampang sekali masuk. Dan untuk penerimaan PNS ya, kita tahu bersama kan, di setiap tahun, setiap puskesmas, dinas kesehatan selalu ada formasi untuk Poltekkes yang tujuh jurusan tadi, dan khususnya untuk jurusan kesehatan lingkungan, ya, baik D3 maupun D4 ada selalu. Tak pernah itu tak ada untuk formasi. Jadi bagi jurusan kesehatan lingkungan. CSR kita, Bu, mungkin yang membutuhkan rekrutmen tenaga. Jadi CSR kita atau yang memakai produk dari jurusan Kesling ini kan perlu tahu apa-apa saja materi kuliahnya di sana, Bu. Jadi, bagaimana dia mempekerjakannya kalau produknya pun nggak tahu dia apa saja kemampuannya gitu. Jadi, bidang-bidang studi ini kan perlu juga kita tahu apa yang bisa di sana diterapkan. Disiplin ilmu kita. Iya, disiplin ilmu kita misalnya, contohnya di PAM misalnya, di PDAM. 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 Padahal di sana ada beberapa SKS mempelajari PAM, kan dulu ya, perusahaan air minum atau penyediaan air minum. Penyediaan air minum, ya. Mata kuliah tadi. Mata kuliah kita. Saya tengok di PAM justru nggak ada orang Kesling gitu. Jadi harusnya kan di sana yang mungkin kita yang kurang memamerkan produk kita ini, apa-apa saja disiplin ilmu yang kita pelajari di sana, biar orang mau beli roti misalnya tahu dia bahan-bahannya dari apa gitu. Iya, iya. Macam mana rasanya gitu. Jadi mungkin itu perlu juga dijelaskan, atau itu nanti aja kita audiensi ke CSR-nya sama Ibu ini, Pak. Iya, bisa juga. Ya, silakan, Bu. Sidi kami sampaikan, kalau jurusan kesehatan lingkungan itu, mata kuliah atau kompetensi ya, kompetensi unggulannya itu masalah tentang air ya, penyehatan air, pengelolaan limbah cair. Penyehatan air, Bu, ya? Ya, itu kualitas, kualitas sampai di mana, Bu? Penyehatan air, kualitas kimia, bakteriologi, atau semua, Bu, ya? Ya, kalau di mata kuliah penyehatan air itu mahasiswa kita ajari bagaimana mengolah air sehingga bisa digunakan oleh masyarakat sebagai sumber air bersih dan air minum. Seperti itu. Kemudian mengolah limbah. Nah, ini limbah banyak. Baik itu limbah dari rumah tangga, baik itu limbah industri, maupun limbah dari rumah sakit. Nah, jadi di sana, di kampus kita diajari. Nah, saya mata kuliah itu ya, saya bawa. Jadi bagaimana kita mengolah limbah, apalagi limbah rumah tangga itu, supaya tidak mencemari lingkungan. Nah, jadi seperti ini misalnya, Pak, kan. Ya. Di hotel misalnya, hotel yang besar, bintang 5, bintang 4, di Berastagi, harusnya ada tenaga kesling satu di sana, kan gitu. Ada tenaga kesling. Bagaimana mengolah limbahnya, bagaimana mengelola sampahnya, kan gitu. Ya, kita juga belajar sampah, ya, baik itu sampah rumah tangga, sampah yang dihasilkan industri, sampah yang dihasilkan rumah sakit. Ya. Sampah medis, sampah non medis, sampah infeksius, itu kitalah ahlinya. Nah, selain itu juga belajar tentang pengendalian vektor. Oh, iya. Pengendalian vektor itu yang disebut dengan vektor itu bisa nyamuk, lalat, kemudian kecoa, dan binatang pengganggu tikus. Tadi seperti yang disampaikan Dewan. Dewan ya, itu terjadi kasus DBD di Tanah Karo yang dulu nggak ada, sekarang udah ada. Padahal karakteristik nyamuk Aedes itu nggak bisa di ketinggian seperti di Kabupaten Karo. Tapi kenapa sekarang sudah ada? Yang pertama itu karena pemanasan global. Jadi suhu di Tanah Karo sudah mulai panas. Kemudian perilaku masyarakat. Perilaku, ya. Karena nyamuk demam berdarah ini dia suka di air jernih. Dia suka hidup di air jernih, contohnya di vas bunga, di ban-ban yang ada di rumah, ya kan, di bambu-bambu kita, kemudian di botol-botol, di tempurung-tempurung di halaman yang terbuka, itu semua merupakan breeding place-nya, tempat tinggal nyamuknya. Jadi karena awalnya kenapa DBD itu ada? Ya mungkin ini penderita DBD atau orang Kabanjahe ke Medan, ya kan? Orang Kabanjahe ke Medan berkunjung dengan keluarga, kena di sana. Bawa ke Kabanjahe. Di Kabanjahe yang penderita DBD tadi kan digigit nyamuk Aedes aegypti di sini. Sewaktu dia menggigit, itu virusnya tadi udah ke nyamuk dan dihinggapi, digigitlah orang yang sehat. Jadi orang yang sehat tadi Terkena, begitulah terus sehingga di Kabanjahe ini sudah ada DPD itu. Seperti itu. Nah, selain vektor, juga belajar di Kesling itu adalah penyehatan makanan. Penyehatan makanan, penyehatan udara, kemudian belajar tentang epidemiologi, belajar tentang, yang paling inti itu ada tujuh masalah kesehatan lingkungan yang dipelajari di kesehatan lingkungan, di jurusan kesehatan lingkungan. Iya, begitulah sekarang, Bu, ya. Iya. Jadi seharusnya produk seperti industri perusahaan air minum Aqua ini juga harusnya kan ada mempekerjakan tenaga kesling di sana. Iya. Orang dari tenaga kesling kan sebenarnya nggak ragu lagi, udah bisa sebenarnya dia memeriksa kualitas air. Betul. Iya. Memang dulu ada di apa, di Aqua ya, Iya. Angkatan saya, si Jeheskiel dengan Bu Iya, Dina. Tapi kudengar Tapi udah jadi kepala sekolah sekarang, Bu. Ada, teman kita juga ada. Bu Tina Ada teman jadi kita, siapa lagi? Saya lupa namanya. Bu Tina jadi guru di SMA Katolik. Iya. Jadi kalau masalah air, sebenarnya kalau dari Poltekkes, Iya. yang bisa menangani masalah air adalah Kesling dan TLM. Iya. Apa, analis. Ya, analis, ya. Dua jurusan ini kalau tentang air itu di Kesling dan TLM. Iya. Kenapa PDAM itu nggak, apa namanya, merekrut orang Kesling? Itu selalu jadi pertanyaan saya kalau kunjungan lapangan ke PDAM. PDAM. Jadi di sana Ini sama Pak Sukatendel perlu kita apa ini? Di sana yang dipakainya adalah teknik kimia untuk orang labnya. Kemudian teknik lingkungan. Jadi memang saya dulu D4-nya teknik lingkungan. Jadi teknik lingkungan itu memang belajarnya tentang bagaimana merencanakan bangunan air itu. Merencanakan kalau di PDAM kan dia airnya dari sungai. Iya. Ya, air sungai itu kan keruh, berbau, mengandung mikroba. Jadi di sana dia belajar tentang bagaimana mengolah air itu, bagaimana merencanakan bangunannya. Iya. Jadi saya juga, apa namanya, sebagai tamatan D4, ya, pingin sekali nya ngomong ke Tirta Malem kita, ya. Iya. Itu kan teknik lingkungannya, Bu, ya. Iya. Tapi kalau bidang perpipaan, masang pipa, bibir lurus, bibir miring, apa, di Kesling kurasa udah cukup mapan itu. Udah, oke, Bu. Nanti saya bisa, karena teman saya, Yusuf, anak saya lagi di PDAM sekarang. Oh, iya. Dan saya pernah mau mencoba jadi direktur di sana. Nggak tanggung-tanggung. Karena saya paham penyediaan air minum ini gitu. Iya. Ya, tapi kan kamu tahu, kan nggak segampang itu. Regulasinya kan banyak. Saya pernah mau coba, Pak, melalui teman, saya mau coba jadi direktur PDAM ini, saya bilang. Ya, karena disiplin ilmu saya di sana. Jadi, ertina, senina ras turang, ndai Ibu Hesti enggo cerita bagaimana keberadaan sekolah ini. Sebenarnya kita bangga ya, di Tanah Karo ini sangat bangga. Tapi terakhir ini kurang promosi. Makanya selama Ibu Hesti ini jadi kacur ya, Bu? Apa ya, Bu? Ketua jurusan. Ketua jurusan, mereka rajin. Kami kemarin sosialisasi di radio, ada masyarakat langsung, "Ada sekolah itu, sekolah itu." Buktinya bapak-bapak ini dicetak ini, ASN ini. Saya pengusaha, Bapak dan Ibu. Iya. Dan bisa menjadi, ya kalau saya bilang, boleh jadi tokoh juga. Ini tamatan Pames KL dulu waktu itu. Jadi, ula kita mela, anak-anak pe ula jinta. Bagi Bu Hesti, ternyata 3 tahun di sini, keluar lagi kuliah. Bahkan sekarang ambil program dokter. La kecil, la kaleng-kaleng. Oke. La kaleng-kaleng. Jadi, sope si terusken, kita coba, apa namanya, sapa pemirsa ini. Ada teman-teman kita juga ini ya, yang dari Facebook ini. Ada teman, ini Pak Alam ini, Alam Sembiring, tetap semangat. Bujur senina, ya, panitia, apa kere, panitia sidang sinode. Ya. Pak Alam ya, bekas bekerja di, apa namanya, bibit bisi, apa yang sini. Oh, ya. Alam ini. Jadi Jordan Ginting, salam Hakli Asahan, aku tamatan Kesling tahun 2012. Salam nina Bu dosen. Kalau Jordan. Berarti dengar dosen nah, di kami lah nih, kam tande kami nah. Kami siwah empat enggo tamat, ya. Kita sapa lagi, ada Mega Sebayang. Mantap Hakli, salam dari Asahan. Iya, jadi iya. Saya balas tadi bujur, Bu. Terus dibilangnya suaminya ternyata tamatan Pames KL tahun 96. Siapa saya bilang kan? Siapa? Dibilangnya lah si namanya. 96. Karena itu adik kami, kubilang, 96 iya. Mungkin kita yang ngospek kan, Senang? Iya, iya. Ah, kami yang ngospek. Namanya siapa? Nama Elvin Irving, Barus. Oh, Barus, Barus. Saya udah ajeng, ajeng, lagi ajeng. Iya, saya ingat itu. Udah mau wisuda. Udah mau wisuda. Lagi mau ngambil? Dokter? D4, D4. Enggak, D4. Oh, D4. D4. Ya, selamat, ya. Itu saya ngospek itu. Kami yang ngospek, kan saya ingat itu. Kenalkan sama suami John Sembiring. Bu Mega Sebayang, kami yang ngospek itu. Ya, kami bawa dulu ke pajak-pajak itu bersihkan sampah. Ya. Saya suruh nyanyi kemarin kayak Ah, disuruh sama Pak Dewan kemarin nyanyi, ya. Jadi sekalian di sini kita reuni. Nah, oke. Ada Bang Perdana Brenangin, ya, bujur impal, kirim duka. Yang di Bintang pe. Aku kurang tahu ini orangnya. Bank Sampah Lestari. Bahkan dia kirim bintang ini, 50 bintang ini untuk acara podcast kita ini. Bujur, Bang Perdana Brenangin lah. Ada Handayani Trisna, mantap anak Munte. Anak Kutanus nah. Itu, nandu bang kayak kam masuk TV senda. Bujur Handayani. Ah, bujur Handayani. Ya, ya. Masuk TV anak Kutanus. Ya, dia orang BTKL itu kayaknya. Ada Nilawati Kemit. Oh, iya. Kesling, Kesling. Kesling. Sekretariat itu. Hakli is the best. Tetap semangat. Bujur. Adik angkat Pengurus Hakli tena. Ya. Pengurus Hakli. Ya, bujur, bujur. Support dulu ya. Oke. Ada Serasi Sembiring Sepakar. Kalau seninaku ini di, apa ini, di tahanan, di Tarutung. Bujur sena, kami sama-sama pengurus Mamre. Karena saya bagikan juga di grup Mamre. Ada Andri Makarius Barus, mejuah-juah arah Mamre, Klasis Medan Kuta Jurung nari. Bujur, senina Mamre, tetap semangat, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Oke, kita lanjut. Jadi, informasi yang nonton empat, tapi sudah tayang 1.800 tayangan. Nah, ini kan luar biasa. Mungkin sambil-sambil dia, sambil masak mungkin. Ini Facebook yang, ini kita nggak bohong gitu, ah. Yang nonton sih empat orang. Jangan lemas. Yang tonton, yang buka 1.800 orang. Belum sampai 2 jam. Jadi, kita harapkan ini memang benar-benar manfaat, terutama tadi kebiasaan tadi, Pak Ketua, kebiasaan itu harus ada punishment kalau menurut saya. Kalau kam minta kesadaran, ini susah. Jadi nanti kita audiensi setelah inilah. Nanti ada closing statement dari kam, dan Pak seninaku juga Dewan, dan juga turang ini Hesti, karena sangat sayang ternyata Kabanjahe itu jangan sampai tutup. Ula kari tutup. Enggo sidah sebelahna tutup. Akbit tutup. Rugi kita gundari mau harus swasta atau harus ke mana supaya dapat negeri. Ula kari anakta bagi kita bangga harus ku darat, nggak keren. Padahal bagi Bu Hesti enda enggo calon dokter. Calon doktor, doktor, sorry. Doktor. Tapi doktor, D3 apa ya? Doktor besar. Doktor besar, D besar, R besar. S3. S3. Kita doakan, kita doakan. Padahal dari Kabanjahe. Ya, ya. Nah, jadi ya sudah juga. Semangat Guru Biring. Ketua jurusan di sini. Ini luar biasa artinya prestasinya. Iya. Putra daerah. Putra daerah. Makanya rajin kami gundari promosi sekolah enda. Amin nalai pe bayar Ibu Hesti enda kami semangat dari Hakli. Oke, artina kita enggo hampir 1 jam, lebih kurang, dan diminati juga, terbukti 1.800 orang udah menonton. Oke, Ketua, kita dimasuk di closing statement. Nah, apa kira-kira yang menjadi yang sangat penting untuk kesimpulan malam ini kita bincang-bincang kita di podcast ini? Nah, silakan Ketua. Nah, peganci kam gari teluna. Bujur. Jadi harapenta bas Hakli nari mungkin masyarakat pe kerina kita harus berpartisipasi untuk menciptakan lingkungan yang sehat. Sabna lingkungan si sehatken, maka kita pe sehatken lingkungan ka. Jadi, bagenda motota bas Hakli. Lingkungan kita sehatkan, kita sehatkan lingkungan. Ya, jadi, iya, lingkungan sehatkan kita. Jadi bage motota bas Hakli enda, mudah-mudahan ke depan Hakli lebih bersinar. Ya. Amin. Bagi toko roti Sinar lah. Amin. Sembiring Sinar, Sinar. Ya, Sembiring. Sinar Sembiring. Amin. Jadi, bagem harapenta ke depan, jadi langkah-langkahta untuk muat sada legalitas nindu ndai. Mungkin untuk Indonesia, kita telah diakui legalitasnya. Sementara di daerah mungkin pendahulu-pendahulu kita yang tenaga kesehatan lingkungan juga memang cukup kita hargai juga jasa-jasa beliau, di mana sekarang kita bilang tadi, kalau lit membangun rumah i kuta enggo ipikirkenna jambanna. Wajib tentu ada jamban, enda salah sada keberhasilan juga. Keberhasilan senior-seniorta kang e deba. Jadi mungkin harapenta ke depan, lanai lit masyarakat membuang air besar sembarangan, membuang sampah sembarangan. Jadi untuk meningkatkan kesadaran enda nindu ndai mungkin perlu punishment. Punishment. Perlu sada sanksi. Ya. Jadi enda aku prosedurna untuk mendapat sanksi enda, mungkin enda harus ras-ras kang kita mikirken, ca bage maksudku, bagi nindu ndai Padang. Tapi gundari ntah bage denga nge labo kutah bage ia. Jadi, mungkin ruang lingkup, tapi mungkin perlu kang cakrawalanta si perluas bage maksudku, harus Pak. Pedauh perdalanta. Oh, jadi ketua. Jadi makin banyak kita lihat, makin banyak kita dapat. Iya, pas, pas. Saja. Jadi, bage nge kuakap bas aku nari mungkin. Oke, kita tambahi teman kami. Bujur Ketua, mungkin masukan ka pe arah aku, setelah ini kita akan audiensi pada pemerintahan yang baru. Bila perlu, teman-teman kita semua di dewan sekarang. Saya tiap hari jalan sama teman-teman dewan. Jadi kita welcome. Iya. Artinya yang dibilang tadi, yang dicetak Ibu ini bisa kita sampaikan ke dewan supaya itu menjadi kebutuhan di daerah ini. Betul. Termasuk anak saya kan dari planologi, Pak. Iya. Udah saya diskusikan dengan para dewan ini. Kenapa kita sia-siakan orang dari, contohnya ini ya sedikit, dari ITB Bandung yang sangat susah tamatnya, tapi kita tidak butuh di sini. Iya. Padahal itu butuh. Jadi ini sebenarnya ada lobi-lobi, lobi-lobi politiknya. Nggak salah. Nah, kita nanti saya sampaikan itu, Bu Esti, setelah ini. Saya jalan dengan mereka-mereka ini, ya, kita nanti welcome, kita boleh beraudiensi ke sana. Dan kita nanti begitu selesai pelantikan ini, kita kan audiensi juga ke pemerintahan yang baru, Pak. Supaya ada nanti perda ini, ada pressure. Jadi ada kita makin bertaji gitu. Begitu orang buang sampah, "Eh, kam nggak boleh itu." Padahal di Undang-Undang Nomor 18 tahun 2008, semua penghasil sampah wajib mengelola sampahnya. Nah, itu kan. Nah, itu yang nggak tahu, Bu Esti. Ya, itu yang tumpul tadi. Undang-undang itu tumpul, cuma orang buangi saja sembarang. Undang-undang dibuat bagus. Harus kan? Tidak ada juknisnya. Ya. Perdanya. Di rumah sakit sama puskesmas kita, itu kurasa mungkin sudah jalan, Bu. Karena sampah-sampah medis udah dikumpul, udah dikerjakan. Insinerator, kan? Iya. Harus, artinya insinerator. Penghasil sampah semua, termasuk saya. Termasuk rumah tangga, ya. Iyalah, kampus itu penghasil sampah lah. Ya, saya. Oh, pribadindu. Pribadi kita masing-masing, penduduk. Jadi artinya itu, apa, semua penghasil sampah. Iya. Berarti itu umum. Semua orang. Nggak usahlah instansi, ya. Yap. Orang kita saja. Saya penghasil sampah, sampah rumah tangga. Itu wajib mengelola sampah. Itu yang belum. Ah, gitu. Jadi yang kita bilang ini kan hanya beberapa daerah saja yang melaksanakan itu. Harusnya kan semua. Oke, Bu Esti. Jadi, ini di closing statement. Silakan Pak Dewan yang bakal menjadi dewan ini. Ya, sebagai closing statement. Ya, silakan, Pak. Dari saya, untuk menjaga kesehatan lingkungan Kabupaten Karo, kita harus mengubah perilaku kita masing-masing dengan kerjanya yang nyata. Yang saya perbuat sebagai Tindakan nyata itu ada di kedai kopi Purba, di mana kaleng-kaleng dan kardus, kertas kami jual ke bank sampah GBKP yang berada tepat di bawah kami ini. Dan sisa bubuk dan makan, sampah-sampah basah, sampah organik semua jadikan kompos. Saya jadikan kompos, saya bawa ke ladang, saya kasihkan ke pohon coklat. Sehingga pohon coklat saya banyak buahnya. Kalau tidak percaya, datang ke Sukababo. Di mana sisa-sisa susu dari yang minum, gitu teh manis. Itu saya jadikan jadi makanan ayam empat. Itulah yang akan menguraikan sampah organik saya. Kalau mau melihat atau mau sama belajar, datang ke kedai kopi Simpang 6, kedai kopi Purba Simpang 6. Bukan promosi sebenarnya. Promosi juga. Ya, ya, karena dia juga tamat PAMS KL, kan, bekerja juga. Ya, ya, ya. Salahnya. Oke, bagi kenca, nah. Yap, oke, siap, datang ke kedai kopi Purba, ya, minum, minum gratis kalau atas nama Hakli. Oke. Ya, silakan Ibu Hesti, begitu pentingnya kampus kita itu dan bukan kaleng-kaleng. Silakan closing statement. Jadi, kepada orang tua, seluruh orang tua yang ada di Kabupaten Karo ini khususnya, dan juga generasi muda, masuklah ke jurusan kesehatan lingkungan, ke Poltekkes Kemenkes Medan. Karena kampus kita atau lulusan kita sangat kompeten di bidang kesehatan lingkungan dan juga untuk peningkatan karir dan kerja sangat menjanjikan yang cerahnya, ya kan? Kemudian sekarang ini lagi penerimaan mahasiswa baru. Jadi penerimaan mahasiswa baru, kami harapkan generasi muda mau sekolah di jurusan kesehatan lingkungan supaya kita bangun Kabupaten Karo ini, khususnya di bidang kesehatan lingkungan. Ya, ngapain jauh-jauh sekolah ke Jawa, ke mana, ke luar? Di Kabanjahe ada perguruan tinggi vertikal dari Kemenkes dan tenaganya selalu dimanfaatkan atau, apa namanya, tidak pernah atau sangat sedikit untuk tidak bekerja. Ya, kalaupun tidak bekerja, alasannya karena merit. Ya, kalau yang lainnya semua bekerja. Itu saya harapkan kepada kita semua saling mendukung, orang tua dan anak, siswa-siswa yang kelas 12 sekarang, mari masuk ke jurusan kesehatan lingkungan. Terima kasih. Ya, bujur Bu Esti, Ya. I bas closing statement ndu. Jadi, bujur ning kami man bandu kam kerina, penonton, pemirsa dari live Facebook, fanpage, podcast Moderamen GBKP, bage pe YouTube Moderamen GBKP, lit 2100 kalak si nonton, ntah pe mutar tayangen enda. Enda reh ning kami cukup ngataken bujur man bandu, aminna pe la lit berupa penungkunen i bas paksa enda, tapi kami yakin banci acara enda banci ermanfaat man bagi temanta, Hakli menjadi berkat bagi dunia. Harapan kami minimal Tanah Karo bagilah. Minimal Tanah Karo yang dekat-dekat dulu lah pada. Jadi, bujur ning kami man bandu kam, donatur kami sekali nari, iogeken kami, e me kam pertua kami, Pertua Alfredi Ginting, Bapak Alniko Ginting, i GBKP kilometer 4, Percetakan Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan. Jenari Pertua Bapak Harpan Sinurat, GBKP Perumahan Perumnas Simalingkar, tukang emas ras berlian sue arih i Jalan Pasar Pringgan, Medan. Jenari pengusaha Panglong, Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Bage pe pelayanan duka, peti jenazah dan mobil ambulans, alamat Medan, Bandar Baru ras Berastagi, pengusaha Wage Ginting Manik. Jenari kam kekelengen kami, Panglong Barus, si menyediaken alat-alat bangunen, Alamat rumah Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar Medan, atas nama kekelengen kami, Adrianus Barus. Jadi, rirang-rirang gupari, rirang meruah-ruah, sirang gia kita kari, sirang meruah-ruah. Bage le, jadi dipimpin oleh ketua, silakan bawa doa penutup ketua, tolong dibawa kari donaturta ya. Oke, silakan ketua. Ras kita ngataken bujur. Ya. Bujur Bapa isehken kami man bandu. Seh dungna acara enda igejapken kami perkuah atendu, nampati kami ras mbere gegeh, mbere kesehatan man kami. Bage pe Bapa, kerna acara enda maka enggo erdalan, mindo kami makana iberendu kesehatenndu, kesehatan man donatur kami, Pertua Alfredi Ginting, Pertua Bapa Harapan Sinurat, ya. Pengusaha Panglong Semangat Baru, pelayanan duka, peti jenazah ras mobil ambulan, Panglong Barus, si enda kerina Bapa iseh pindo kami man bandu gelah tambah-tambah rejeki ras tambah ukurna untuk pekena-pekena teman-teman kami, kekelengen kami, orang tua kami kerina, gelah alu acara enda pe Tuhan, banci gelarndu itinggiken, ipebelang. I bas sada enda Bapa, mindo kami man pemirsa-pemirsa si enggo nonton i bas acara enda pe Bapa, gelah banci ka pesehna uga pentingna kesehatan lingkungan si ras-ras harus ilaksanaken kami, ras-ras kami engkelengi keluarga kami kerina ras generasi penerus kami. Bage pe Tuhan, teman kami khusus Sastrawan Sembiring iberekenndu tambah-tambahan kesehatan man bana. Amin. Rikut ras rejeki kerina Tuhan, gelah alu e pe Bapa banci iukurina uga gelarna ermanfaat kehidupenna, ras kehidupen kami pe ermanfaat gia. Mungkin umur kami terbatas Bapa, tapi mindo kami gelah kami min erguna man kekelengen kami kerina, ermanfaat kegeluhen kami man teman-teman kami, man senina kami, man keluarga kami kerina Bapa. Kami ertoto ka pe Tuhan, kerna perdalanen organisasi profesi kami, HAKLI, si tujuan kami labo lit si deban, lako gelah banci kehidupen kami berfungsi untuk membantu masyarakat meningkatkan kesehatan lingkungan, membantu teman-teman kami i bas ndalani kegeluhen alu lingkungan si bersih, tentu kesehatan kami pe lebih meningkat. Bagenda Bapa, mungkin acara kami mungkin berakhir, tapi ukur kami tetap nampati keluarga kami i bas ndalanken kesehatan lingkungan. Jadi arak-arakndu ka pe perdalan kami, perpulih kami ke rumah kami, jauhken kami arah mara bahaya, beri kami kesehatan, jumpa ras keluarga alu dame sejahtera. Bagenda me toto kami Bapa, i bas gelar AnakNdu Tuhan Yesus kami ngataken bujur. Amin. Amin. Ya, ersigar-sigar si bulung kenas, ncuah dalan buka Dibata. Si baren kata si ibelasken kami kerina, Dibata si masu-masu kita kerina. Salom. Salom. HAKLI Karo, yes. Yes. Oke. Ya.